Buenas, buenas, ¿cómo estás? Las odontólogas de RIE nos comentaron que en el contexto de esta cuarentena subieron estrepitosamente los casos de bruxismo. Así que vamos a tirar acá algunos ejercicios para que practiquen, que vienen del yoga, a ver si aflojamos un poco los grupos musculares que están en la zona de la mandíbula, cuello y la lengua. Primero, vas a inhalar y al exhalar llevar el mentón hacia atrás, como cuando uno se asombra, ¿viste? Entonces inhalo y al exhalar mentón hacia atrás. Inhalo y cuando exhalo mentón hacia atrás. Lo haces 5, 6, 10 veces, lo repetís. Segundo ejercicio. Vas a llevar el pulgar debajo del mentón, inhalás y al exhalar empujás con el mentón hacia abajo, empujando el dedo. El dedo hace una suave presión, ¿no? Entonces inhalo, exhalo, el mentón empuja el dedo hacia abajo, una suave presión con el pulgar hacia arriba. Inhalo, exhalo. Ese es el segundo. El tercero, vas a abrir bien grande la boca y balancear la mandíbula de un lado al otro, así, suavemente, ¿no? Entonces abrís grande la boca y balanceás el mentón de un lado al otro, suavemente. Después vamos a agregar ejercicios de lengua también, como un cuarto ejercicio. Porque ¿qué pasa? La lengua trabaja toda la noche y es un músculo importante. Vas a llevar la lengua hacia un lado y la mirada hacia el otro. Lengua hacia un lado, mirada hacia el otro. Y vamos a incluir también algunos ejercicios de cuello. Vas a decir qué tendrá que ver. No es para nada raro que si estás teniendo bruxismo, tal vez estés un poco tensionado o tensionada de cervicales. Y es así, inhalo. Y cuando exhalo, el mentón al esternón. Inhalo, miro de frente. Exhalo, miro al cielo. Inhalo, miro al frente. Exhalo, oreja derecha, hombro derecho. Inhalo, miro al frente. Exhalo, oreja izquierda, hombro izquierdo. Y vuelve. Inhalo, miro arriba, exhalo, mentón al esternón. Inhalo al frente, exhalo, oreja, hombro hacia un lado. Inhalo al centro, exhalo, oreja, hombro hacia el otro. Y vas a incluir también unos masajitos. Clic. Para buscar bien dónde van los masajes, puedes llevar las manos a tus pómulos, ir hacia el lateral de la cara antes de llegar a las orejas y acá masajitos. Podéis incluir también hacer con los nudillos rotaciones y abrir y cerrar la boca. Y para finalizar, todos estos ejercicios son para hacer antes de ir a dormir. Y la verdad que tal vez lo que te haga bruxar es irte a dormir con ansiedad, preocupación o miedo, algo que está ocurriendo mucho en la cuarentena. Entonces, antes de ir a dormir, después de hacer estos ejercicios, te voy a pedir que cierres los ojos, que te concentres en la respiración. Es decir, dejar el piloto automático de la respiración para empezar a inhalar y exhalar de modo consciente. Y que repitas para tus adentros, Om, gratitud. Inhalás y exhalás de modo consciente con los ojos cerrados y repetís para tus adentros, Om, gratitud. Tal vez podés, mientras repetir esto, recordar algo por lo cual puedas agradecer del día. Seguro que algo lindo te pasó. Inhalás y exhalás, Om, gratitud. Y lo que buscamos con el mantra, con la respiración consciente, es que eleves la vibra y te vayas a dormir más tranquilo, más tranquila.
Bueno, cualquier cosa, me chiflás a mí o a las odontoras de Ríe para que te ayudemos. Saluditos, que estés bien.